Gudden Owend. Sou, elo si mer elo mol erëm direkt live gaangen. Esou schéngt et jo dann ze funktionéieren. Haut ass déi fënneft Raunuecht an et geet ëm dat Thema sech eppes Guddes ze doen. Ze genéissen. Dat ass an eiser heuteger Gesellschaft och esou eng Saach fir sech. E ganze Koup Leit a mengen Aen genéissen, awer et kënnt mer heiansdo e bëssen iwwerflächlech eriwwer. Bon, fänke mer mol virun. Von wegen, wéi genéissen ech dann elo grad, wann ech schonn online sinn? Mat mengem klengen Hexekessel, an deem mäi Liblingskakao dran ass. Dat heescht, ech hunn zwar dës Kéier mol mat engem anere Kakao selwer probéiert, well mäi Brudder, deen hat mer aus enger vun senge leschte Vakanze Kakao aus Kuba matbruet. An insofern, dat ass wierklech en Déngen, wou wou en net nach iergendwéi, ech soe mol, gestreckt gëtt oder verséisst gëtt, speziell verséisst gëtt an esou. Also dat ass scho qualitativ eppes ganz aneschtes. Ganz interessant och déi ganz Geschicht derhannert, well si an hire Plantagen net einfach nëmmen, wéi soll ech soen, dat heescht si hunn net typesch eng Plantage, wou dann nëmme Kakao ass, mee bei hinnen ass an all Déngen ass all Méigleches a wann iergend e Bam ëmfält, da gëtt deen einfach niddergeholzt an da gëtt deen als Dünger gebraucht. A sou schützt eng déi aner Pflanz an nährt eng déi aner Pflanz. Un sech en Thema, wat een sou allgemeng hei kéint och abréngen, éischtens an eiser Kultur an och an och an der Aart a Weis, wéi mer selwer mateneen eens ginn. Dat heescht net am Sënn vun eng Monokultur ze starten, mee ze kucken, wéi ka grad eis Mëschung och vun de Leit, vun deenen eenzele Leit eppes maachen, wat groussaarteg ass oder wat, wou een deen aneren ënnerstëtzt, een deen aneren nährt domat. Well dat ass e bëssen dat, wat ech e bësse gesinn. Dat heescht, Ech maachen do kuerz eng Klamer op, éier ech dann op d'Raunart aginn. Wann een eigentlech allgemeng kuckt, von wegen, dat heescht, mer hunn zum Beispill och an der esoterescher Zeen hu mer ganz vill Fraen déi eng Säit, Männer déi aner Säit, a ganz sielen, dass sech déi zwee eigentlech géigesäiteg ënnerstëtzen. Dat ass awer ëmmer esou e bësse getrennt, dat mierkt ee jo och hei. Von wegen Männer an déi Gruppen ze kréien ass extrem schwiereg. An op der anerer Säit och, mär hunn zwar, besonnesch a Lëtzebuerg hu mer jo esou vill Kulturen, déi sech hei treffen, an dann heescht et, jo, da kann ee vun deem anere léieren, mee trotzdem bleiwen déi ganz Nationalitéite jiddwereen e bëssen an sengem Eck sëtzen an et wëllt keen eppes vun deem anere wëssen, beziehungsweis wann eng Kultur bis eriwwer kënnt, dann wëll se an hirem Dénge bleiwen, an et ass keng Integratioun an déi zwou Richtungen. Also ech soen net, dass elo un de Lëtzebuerger eleng fir sech ze integréieren, mee deen Austausch ass un sech sielen, sielen an deene Richtungen do schonn direkt dran. Sou, voilà, salut! Jo, voilà, dat heescht, dat ass esou mäin, mäin Déngen, mäin Antrëtt, awer mir sinn dann natierlech e bëssen ofgerutscht vum Thema, eben d'Raunuecht ze genéissen. Ah jo, dat ass e bëssen eppes anescht, e bësse manner geséisst. En plus wat ech bei mengem Kakao maachen, bei mär kënnt Cayennepeffer dran. Ech fannen dat muss einfach sinn. Dann ass en eréischt richteg top, well de Cayenne deen erfrëscht e bësschen an däerf en es zwar ëm dës Zäit net ze vill dran ze maachen, well d'Wierkung ass besser wéi Kaffi, da steet een de Rescht vun dem Dénge vun der Nuet steet an steet een am Bett. Also zeréck zu dem Thema genéissen. Ähm, ech kucke mol nach eng Kéier, mer halen deen doten elo mol grad op. Hey, hallo! Mir kréien nach anerer bäi, sou lues schéngt dat unzefänken ze funktionéieren. Voilà. Ähm, Wat heescht eigentlech an eiser Gesellschaft haut sech eppes Guddes ze doen? Well net nëmmen an eiser Gesellschaft haut, mee och allgemeng ass dat wierklech esou en Déngen, e Problem, well soubal e Mënsch probéiert ze soen, ech ech wëll eppes genéissen oder ech maache mär eppes Guddes, gëtt em den Egoismus virgeworf. A genau do wëll ech emol zwou Sekonnen opgräifen. Ech hunn och iwwregens zu deem Thema Ego e Video dozou gemeet, well ech fannen, dass dat e ganz wichtegt Thema ass. Well déi Aart a Weis, wéi Ego an Egoismus eigentlech eng komplett ongesond Richtung kritt huet, déi hänkt och ganz vill mam mat der New Age Esoterik zesummen. Dat war nämlech am Ufank guer net esou de Fall. An zwar ass dat Folgendes, Dat heescht, Egoismus heescht fir ganz vill Leit, jo, du këmmers dech nëmmen ëm dech an net ëm déi aner. Esou ass dat net ze verstoen. Wa mer net e gewëssenen Egoismus hunn, da gi mer futti. Dat heescht, genau dat, wat besonnesch ganz oft, dat huet sech zwar an Tëschenzäit e bësse geännert, mee an der Zäit, wou ech mat der Esoterik grouss gi sinn, do war zëmlech kloer, do huet et geheescht, okay, du muss altruistesch sinn. Du muss selbstlos sinn. An ech hunn ëmmer gesot, wann s de selbstlos bass, da gëss de dech selwer iergendwéi wéini selbstlos. A wa mer net wierklech no eis selwer kucken, kënne mer keng Energie hunn, fir se och mat aneren ze deelen. Mär kënnen eis net opaffere fir anerer, well mär maache genau dat, mär gi futti drun. An dat ass eng Saach, déi laang Zäit e regelrechte Problem war an eiser Gesellschaft, also an der esoterescher Gesellschaft, an der New Age Gesellschaft, well dat fir absolut normal ugesi ginn ass, dass de mol fir d'éischt gekuckt hues, dass et all deenen anere gutt gaangen ass an dann konns de dech villäicht e bëssen ëm dech këmmeren an da konns du deng Auszäit genéissen, da konns du, jo, där selwer eppes Guddes maachen. Dobäi koum och ëmmer sou e bëssen déi Iddi op, dass wann ech engem aneren eppes Guddes dinn, dann deet dee mer och automatesch eppes zeréck. A genau dat ass den Dénge, wa mer do net ufänken eise gewëssen Egoismus ze hunn, da geet déi Saach net an déi richteg Richtung. Ech wëll natierlech och net, dass deen heite kal gëtt. Ee Moment. Dat heescht, haut gëtt dann och déi Saach e bëssen iwwertüncht an et gëtt gesot, jo, et ass gesonden Egoismus. Egoismus per se ass gesond. Egozentrismus ass dat, wat ongesond ass. Do wëll ee sech mat sech als Ego, also Ego, wat net méi heescht wéi ech, ech stelle mech an d'Mëtt an ech hätte gären, datt déi aner ronderëm mech dréinen. dann ass et ongesond. Mee wann ech soen, ech kucke fir d'éischt, dass et mär gutt geet, éier ech mech ëm déi aner këmmeren, dann ass dat eng Saach, déi u sech ganz neutral a ganz natierlech ass. A wee behaapt, dass en dat net mécht, dee soll zëmlech virsiichteg sinn, well dat ass u sech och dat, wat den Urmënsch gemeet huet, och a sengem soi-disant soziale Verhalen. Ech hat scho mol e bëssen doriwwer rieds, ech hunn och en Déngen doriwwer gemeet. Wéini huet sech den Urmënsch da wierklech eppes Guddes gedoen? Dee war sech bewosst, datt en alleng dobaussen, wann e bei de Säbelzahntiger gaangen ass, net erëmkomm ass. Dat heescht, en huet gemierkt, datt en sech eppes Guddes gedoen huet, wann e Leit ronderëm sech huet. Haut hu mer awer déi Zort vu Gefor net méi. An trotzdeem bleiwe mer an deem Muster dran, onbedéngt mat Leit zesummen ze sinn. Et héiert een och ëmmer erëm déi Iddi von wegen, du, de Mënsch, dee muss sozial sinn, dee muss sech austauschen. Soubal dat Wuert muss optaucht, leeft eppes schif. Dat heescht, ganz wichteg ass et ze soen, wann ech d'Méiglechkeet hunn, mer mäi Réckzuchsort ze maachen a mär selwer eppes Guddes ze doen, wou net automatesch heescht, dass ech engem aneren eppes Schlechtes dinn, mee ech maache mär eppes Guddes an ech kann dat maachen ouni schlecht Gewëssen an ouni am Hannerkapp ze hunn, uh, du muss awer sozial sinn, du muss mat deenen aner Kontakt sinn, du muss déi aner mat aneren Austausch hunn, dann hunn ech herno och déi Energie an och déi Loscht, mech dee Moment mat aneren ze treffen. An dann gëtt d'soziaalt Verhale kee Muster, et gëtt kee Filter, Et gëtt kee Glawenssaz, mee et gëtt eng fräiwëlleg Aktioun an dann ass se och eréischt gesond. Also wéini di mer eis eppes Guddes? Mir dinn eis heiansdo eppes Guddes, wa mer eis mat Leit treffen, awer mir dinn eis genau esou vill mol eppes Guddes, wa mer eis mol heiansdo zeréckzéien. An ech denken, dass grad haut, wat u sech an der Raunuet gemengt ass, dass et wierklech emol dodrëmmer geet, mol no sech ze kucken. Wat kann awer dat bedeiten? Dat wat ech a mengen Aen extrem wichteg fannen, dat ass, dass dat net einfach nëmmen, ech soe mol, déi Klengegkeete sinn oder, also Klengegkeete soen ech elo, dass elo ee seet, Boah, haut loossen ech mol d'Bidden alafen an ech maache mer ätheresch Ölen dran, ech fänke meng Käerzen un. Natierlech, dat ass och sech selwer eppes Guddes doen, mee villäicht bedeit et och fir deen een deen aneren eppes vill méi, vill méi Grousses, vill méi e groussen Déngen. Villäicht ass deen een deen anere grad elo, wou d'Enn vum Joer ass a wou ee sech seet, ok, elo kënnt en nächst Joer an ech plange fir dat nächst Joer, villäicht heescht fir deen een deen aneren. Eppes Guddes doen bedeit, ech mierke schonn de ganzen Zäiten, dass dass et mer net gutt geet an ech di mer elo eppes Guddes andeem ech bei en Dokter ginn. Ech sinn am Moment villäicht net gutt drop an ech di mer eppes Guddes an ech gi mer psychologesch Hëllef sichen. Ech sinn an enger Partnerschaft, déi gëfteg ass an ech di mer eppes Guddes an ech trieden aus där Partnerschaft aus. Ech sinn an enger op enger Aarbechtsplaz, déi mech absolut erofzitt a wou ech keng Energie méi hu wann ech heem kommen an ech wäert mer eng aner sichen. Dat heescht, dat ass elo jiddwerengem iwwerlooss, inwiefern et eppes Klenges ass oder eppes Grousses ass. An natierlech ass dat elo op ass oder eppes Grousses ass. An natierlech ass dat elo op deen een Dag erëm eng Kéier net eriwwerzehuelen, mee och do ass et vläicht erëm gutt dann ze soen, okay, vun haut un bis Mee, dat ass dann, wéi soll ech soen, wann et elo wierklech ëm Grousses geet, dat ass dann den Déngen, deen ech mer setzen, bis Mee ass den Déngen, wou ech iergend e Schratt gemeet hunn, fir mir am Groussen eppes Guddes ze doen. Vläicht geet jo deem engen, deem aneren eppes duerch de Kapp, un dat en elo sou direkt net geduet huet, well en eben och, wéi ech grad, nëmme mat iergendenger Taass guddem Téi oder Kaffi oder Kakao do sëtzt oder sech grad wuel d'Bidden alafe loosse léisst. Mee wann et wierklech drëm geet, sech selwer eppes Guddes ze doen, da geet et och wierklech do drëmmer, driwwer nozedenken, Wéi vill sinn ech mer wäert? Sinn ech mer wierklech just wäert, elo séier déi Taass Kaffi ze drénken, d'Kanner am Bett sinn, wat weess ech, de Mann ass mat sengem Hobby beschäftegt an elo hunn ech e Moment fir mech an elo maachen ech dat, oder kucken ech dat e bësse méi wäit auszedehnen, well ech mär selwer méi wäert sinn. Ech mengen, dat ass och normal. Du schreifs dovunner, datt een et oft net weess. Mir sinn esou gewinnt. Wéi oft huet een och, ech hu fir mech am Moment dat beschten Beispill, einfach duerch mäin Déngen, duerch mäin, duerch mäi Chef, also beziehungsweis mäin net méi Chef, deen elo an d'Pensioun gaangen ass. Kuerzen Urass wat déi Geschicht betrëfft, dat ass, ech sinn op enger Aarbechtsplaz, säit also 5 Joer laang hunn ech hien elo matgemeet an 5 Joer laang huet een dann um Enn vum Joer eng eng Bewäertung kritt, eng Appréciatioun, dat ass de Witz vum Liewen. An an der Appréciatioun ass et drëm gaangen, dat war am Sënn vun, en huet en Ziedel geholl, jo dodranner bass de gutt, ass wéi gehabt, an dann ass en, huet en eigentlech nëmmen dorobber hi geklappt, woudranner ech schéngs net gutt sinn, wat ech net kann. Dat heescht, ech sinn elo um Schluss sinn ech duerch deen neie Chef gewuer ginn, well en deem dat erzielt huet, dass 80 Prozent vun deem ech maachen top ass a perfekt ass, mee mir bleiwen un den 20 Prozent hänken, de Rescht ass wéi gehabt. An hien huet och dotëschent, wann do mol eng Reklamatioun koum, huet e mech eriwwer an de Büro geholl an dann huet e mir erkläert von wegen, dass ech mech do net, wéi soll ech soen, mech do weider kleng maache loosse vun de Leit an net virun kusche virun de Leit a mech net behandele loosse wéi de leschten Dreck, huet dee mer carrément erkläert, Weess du, dass du der domatter näischt Guddes dees, well domatter wäers du deng Plaz verléieren. Wou ech da wierklech iergendwéini déi Fro gestallt hunn, von wegen, dat heescht, hien definéiert wat mär gutt deet, obwuel dat mär extrem schlecht deet, well ech mech domatter fäerdeg giff maachen. A mär sinn esou an deene Musteren dran, och zum Beispill wat vun der Erzéiung aus, dat ass dat, ech hat dat elo kuerz an engem, am am Déngen, am Post selwer vun vun der leschter Rauhnuecht hat ech dat eng Kéier kuerz opgesat, wat d'Kanner betrëfft oder esou, oder wéi do een, wou ech virun e puer Deeg op der Déngen am, am Internet gesinn hunn, wou ee gesot huet, Wah, lo weess ech firwat ech esou vill iessen, well dee vu klengem u geléiert ginn ass, säin Teller eidel ze maachen. An de Punkt un der Geschicht ass net, dass en dat geléiert gëtt an dat esou ophëlt, mee e gëtt geléiert, dass dat gutt ass, säin Teller eidel ze maachen. An de Mënsch probéiert dat ze maachen, wat gutt fir en ass. An e kritt eréischt mat der Zäit. d'Konsequenz dovunner mat, wou e mierkt, Ah, dat war näischt Guddes. An do muss een da ganz oft zeréckrudderen tëschent, Wat hunn ech bäibruet kritt, wat gutt sollt sinn? An och do ass erëm wichteg ze verstoen, dass dat elo keng Kritik per se géint d'Elteren ass, well wann dat eng Famill war, déi de ganzen Zäite wéineg um Dësch hat an déi ware frou eppes ze hunn, hunn déi gesot, hei iess dat, villäicht ass muer näischt méi do. Déi hunn dat aus engem gudde Grond gemeet, dat heescht, dat koum aus engem gudde Grond eraus. An dass ee sech elo ka soen, just well ech fir mech eppes Guddes maachen a just iessen, bis ech genuch hunn an net bis den Teller eidel ass, bedeit net, dass ech domatte mengen Elteren eppes Schlechtes dinn oder menge Grousselteren eppes Schlechtes dinn. Dat heescht, dat eent huet mat deem aneren net onbedéngt eppes ze dinn oder ganz oft näischt ze dinn. An dat ass vläicht och ganz wichteg dorobber ze uechte von wegen, wat eben Egoismus ass. Egoismus bedeit, dass ech wierklech fir mech kucken, wat ech elo brauch, fir dass et mir gutt geet. Mat alle Facetten natierlech. Dat heescht, do geet et och, do hëlleft et ganz vill, fir emol a sech selwer eranzelauschteren, fir ze léieren, emol erëm op sech selwer ze lauschteren, fir ze ze léieren, erauszefannen, wat fir eng Undeeler engem do wat soen. Mee am Sënn vun et net vun aneren onbedéngt ofhängeg maachen. Dat heescht natierlech net, dass ee sech net soll eng Meenung vun engem aneren huelen, e Rot vun engem aneren huelen, mee am Sënn vun, dass net, well do iergendee kënnt, dee mengt, dass en iwwert Äech steet an dee seet eppes, dass deen onbedéngt muss Recht hunn, well dee kann net an Äech an an Äre Kierper erakucken. Ech mengen, et ass net nëmmen, dass se kënnen eng aner Definitioun hunn, von wegen wat sech gutt dinn. Ech mengen och, dass do e bëssen den Déngen ass, mir hunn alleguerten eng aner Definitioun. Dat huet och ganz vill mat deene Saachen ze dinn, da kommen ech erëm op mäin NLP-Cours ze schwätzen, wou ech elo e bësse muss schmunzelen, well ech do och esou eng kleng Erfahrung mat engem gemeet hunn. Mir haten am Déngen, am NLP-Cours, wou ech den Practitioner hanneru mer hat an de Master gemeet hunn, war eng vun deenen éischten, also vun deenen éischten Aarbechten, déi mer gemeet hunn, dat war Wäertehierarchie. Dat heescht, et geet do drëmmer, sech 40 Wäerter, déi een huet, opzeschreiwen an dann der ëmmer zwee an zwee mateneen ze vergläichen an ze kucken, wat fir vun deene Wäerter méi héich steet, bis um Schluss een, mee normalerweis zwee iwwreg bleiwen. Dat war nämlech ganz spannend, well mir haten nämlech een, dee sech da grad bei eng deemoleg Frëndin vu mir a bei mech gestallt huet, wou mär zëmlech heednesch allen zwee waren an hee war extrem chrëschtlech an hien huet wierklech un deem Chrëschtleche festgemeet, dass hien aner Wäerter hätt wéi mär. Also hien huet dat net allgemeng gesot, mee am Sënn vun ich als Christ da da da. Sou. An herno soung se bei eis ganz bedëppert, well e gemierkt huet, et sinn déi selwecht zwee Wäerter, déi uewe stinn. An zwar de Wäert, sech selwer auszeliewen an de Wäert, sech a Sécherheet ze fillen. A jee nodeem, wat fir vun deenen zwee Wäerter do elo grad méi Argumenter huet, menge mer, wat gutt ass fir eis. Dat heescht, wann elo een higeet an dee seet, ech hunn eng Plaz, op där et mer richteg scheisse geet, mee deen Undeel, dee fir d'Sécherheet suergt, huet déi staarksten Argumenter, da wäert en do bleiwen, well e mengt, et wier gutt fir hie fir do ze bleiwen, well en do sécher wier. Wann et deen aneren ass, da geet en hin a ka sinn, datt en d'Kënnegung areecht, obwuel d'Plaz vläicht guer net esou schlecht war, just well eben deen Deel méi Usproch hat a méi Argumenter hat, dee gesot huet, du muss emol fir d'éischt kucken, datt s du dech ausgelieft kriss, well dann, voilà. An do hu mer schonn den Déngen, an dat ass mat ganz ville vun eise Wäerter de Fall, dass all eenzelne Wäert an eis dran, deen eng aner Iddi huet, wat eis gutt deet. Dat heescht, soubal mir eigentlech an e Konflikt kommen, an do komme mer op Iddie wéi Schiedaarbecht, iwwer déi ech ganz gäre schwätze wäert, da si mer um Punkt von wegen, wann Der tëschent zwou Saachen hin an hier hadert oder tëschent verschiddene Saachen hin an hier hadert an Der sot, do ass en Deel, dee seet, oh, du giffs dat do awer esou gäre maachen, dann ass en Deel an eis dran, dee seet, dat do giff der elo gutt doen, fir dat ze maachen, vun iergendengem Aspekt. Wann en aneren an Undeel an eis dann dee Moment seet, Nee, iwwerlee der dat doten zweemol, dann huet deen en anere Grond a mengt, dass dat eis net géif gutt doen. Da kann ee sech dohinner sëtzen an déi zwee Deeler zesummen un den Dësch huelen. Dat kann een ënnerlech maache mat Innenweltreesen, dat kann ee mat Tarotkaarten maachen, guer net emol, déi muss een net zéien, mee huelt Iech Äert Deck mat de mat de Persoune wierklech drop a kuckt, wat fir eng fannt Der passt besser bei wat fir en Argument an dann kënnen déi mol matenee kommunizéieren. An dat heescht, do läit och de Problem dodrunner. Ee vun de Grënn, firwat mer net ëmmer wëssen, wat mer kënne maachen, fir dass et eis gutt deet oder dass et eis gutt geet, dass mer eis eppes Guddes dinn, huet wéineger domatten ze dinn, wat no baussen ass, mee wat fir Undeeler an eis dran am Gaang sinn, sech erëm grad d'Käpp anzehalen. An dat ass eigentlech och hei villäicht an dësem Moment e ganz spannenden Dénge, well da kann ee soen, okay, haut hunn ech mer en Dag, do ass et egal, ech maache fir d'éischt eppes, deen doten Deel, deen huet elo Loscht, dee Kakao ze drénken, sou. Deen aneren Deel, dee seet, jo, Kakao, muss dat elo sinn? Ma gutt, dann hunn ech mer fir den nächsten Dag huelen ech mer de Kakao drénken, dat ech brauch eng hallef Stonn dofir, ma den nächsten Dag kritt deen aneren Undeel seng hallef Stonn an ech maachen eng hallef Stonn Sport zum Beispill. Dat heescht, dass se alleguerten un d'Dénge kommen, dass se alleguerten e Wuert ze schwätze kommen. Ech wäert och do nach eng Kéier op meng Aart a Weis, u meng meng éischt global Aart a Weis vun der Schiedaarbecht ze schwätze kommen. och mat engem Buch, wat ech hunn, a si gebrauchen et mat der Dénge, mat der Artusronn, wou se soen, Mir sinn de Kinnek, mir sinn den Herrscher, an an déi aner Undeeler sëtzen un engem ronnen Dësch, wou jiddweree gläichwäerteg d'Recht huet, seng Argumenter virzebréngen. A mir musse kucken, se alleguerten zesummen um Dësch ze halen an eng Déngen ze fannen, wou se alleguerten dann zefridde sinn. Mee dat ass elo fir een Owend a fir eng Rauhnuecht absolut net de richtege Moment. Dofir fänkt net un, Iech elo e Kapp dowéint ze maachen. Jo, lecker. Jo, also wéi gesot, d'Geschicht mat der Schiedaarbecht, dat ass esou e grousst Thema. Dat wäert ech natierlech och eng Kéier um Déngen, um Internet, also an der Grupp ugoen. Mee wierklech Schratt fir Schratt. Do sinn nach fir mech ganz grouss Punkten, déi ech virdru wëll ubréngen, wéi zum Beispill d'NLP-Vorannahmen, well ech déi extrem wichteg fannen, well déi och fir eis selwer eis ganz gutt hëllefen, wat d'Schiedaarbecht betrëfft. Et sinn e ganze Koup Saachen, déi, net datt ech soen, si si méi wichteg, mee fir engem d'Basis ze ginn, datt een herno och déi verschidde Saache mat era ka bréngen. Well zum Beispill, wann ech iwwer Chakrae schwätzen, ech hunn dat dat Buch iwwer Chakraen an Archetypen, d'Bene huet et och, wann ech mech richteg erënneren, an dat weist wierklech, dat geet op déi Aspekter an, von wegen all Archetyp huet och säin Undeel am Chakra, a wann dee Chakra dann net ausgeglach ass, da kann dat eppes soen zu eise Glawenssätz, beziehungsweis wa mer do e Glawenssatz hunn, dann kann dat eppes mat eisem Kierper, mat de Chakrae maachen. A fir herno ebe kënnen ze weisen, wéi alles anenee funktionéiert, esou wéi kleng Zännrieder, dofir wëll ech higoen an ech wëll aner Saache virsetzen. Iwwregens an deem Moment, ech wäert dat och nach kuerz herno, also am Ufank vum Joer, wäert ech dat eng Kéier kuerz opsëtzen, Ech hu schonn Texter virbereet iwwer d'Elementer vun der traditioneller chinesescher Medizin, déi dann och wäerte Stéck fir Stéck online gesat ginn, beziehungsweise déi sinn alleguerte prett an de Startlächer, fir dass Der och do schonn e gewëssenen Abléck drop kritt. An da wäert ech och iwwer d'Chakrae schwätzen an an de Chakrae wäert ech dat Thema Archetyp schonn usëtzen an da fänkt dat esou un, esou e Roulement ze kréien an deem Moment. Domatten di mer eis am Groussen eppes Guddes, wa mer domatte schaffen. Mee haut geet et ëm déi Klengegkeet. Dat heescht, wat ass et fir Iech? Wat hutt Där Iech haut virgeholl oder beziehungsweis wat huelt Der Iech vir? Oder wann Der wierklech déi Saach méi wäit plangt, wat huelt Der Iech fir de Mee vir? Wat ass do Ären Dénge, wou Der sot, do wëll ech emol eppes Grousses maachen, wou ech mir selwer eppes Guddes dinn? Wat fir eng Iddien hutt der do? Wat fir eng Pläng hutt der do? Oder hutt der Iech nach guer kee Gedanken drëm gemeet a stellt elo grad fest, dass dat vläicht guer keng esou eng schlecht Iddi ass? Sou. Fir mech ass dat eigentlech den Tour eng Kéier gemeet von wegen wat et mat sech eppes Guddes dinn, wat et domatten op sech huet. Dat heescht op der enger Säit egoistesch sinn an dat net schonn andeelen a lapidar dohinner sëtzen, jo gesond egoistesch. Egoistesch ass u sech wäertneutral, mä bewäert net méi héich oder manner héich. Genau wéi den Ego, dat bedeit just ech, an dat sinn ech am Ganzen. Wien sech domatten ausenaner well sëtzen, dee ka sech e Video vum Isabelle Padovani oder elo Issa Padovani ukucken iwwer d'Thema, dass mer net Ego sinn, mee mär sinn Eneis. Mär si bannendran gesplit, mär si bannendra getrennt, mär hu verschidden Undeeler. An och insofern eben dann ze kucken, wat kann ee maachen, dass et all deenen Undeeler gutt geet. Do kann ee sech op Padovani baséieren, do kann ee sech op Teal Zorn baséieren, do kann ee sech op all Zort vun Transaktionsanalys baséieren, do kann ee sech op Jung baséieren mat den Archetypen. Sicht Iech et aus, do gëtt et ganz vill driwwer. An am Sënn vun ass sech eppes Guddes doen einfach nëmmen eng reegelméisseg Meditatioun, eng reegelméisseg mam Hond spadséiere goen oder ass et aus enger Situatioun auszetrieden, déi engem net méi gutt deet a sech eng nei Situatioun erschafen? oder sech Hëllef sichen ze goen par rapport zu Saachen, gesondheetlech zum Beispill oder esou, déi engem net esou gutt ginn. A fir de Rescht, dat Bewosstsäin ze hunn, dass wann et mir net gutt geet, dann hunn ech och näischt unzebidden, fir dass et engem anere gutt geet. Wien sech do, och wat d'Partnerschaft betrëfft, domatter wëll befaassen, Do hunn ech fonnt, dass dem Phil McGraw säi Buch zu der Partnerschaft net schlecht ass. Hien ass zwar zëmmlech chrëschtlech-reliéis ugehaucht, mee ech fannen dat Buch ass richteg gutt. Hien ass och Psy an en huet an dem Déngen, an deem Buch huet en zum Beispill dragesat, dass, jo, eng Fra an enger Partnerschaft eng gewësse Roll huet, mee si kënn nëmmen dann Fra sinn, wann de Mann och Mann ass an hir d'Méiglechkeet gëtt, hir Plaz ze fannen als Fra. Also och do am Sënn vu seng Plaz ze fannen, an där et eis gutt geet, domatten di mer eis och eppes Guddes. A fir mech ass dat alles e bësse gestaffelt. Dat heescht, dee gemittlechen Owend, dat ass déi kleng Etappen dertëschent, déi ee sech ëmmer mol kann huelen, awer dat Ganzt soll e bësse wéi zillen, Etappen dertëschent, déi ee sech ëmmer mol kann huelen, awer dat Ganzt soll e bësse wéi zillen, sinn, mat deenen ee sech dann herno dat grousst Haus baut oder dee grousse Pak mécht, fir datt et engem och allgemeng a méi am Gesamte gutt geet, soe mer mol esou. Ech hoffe wéi ëmmer, datt do engeges dobäi war, wouriwwer Der nodenke kann. Nach eng Kéier Merci. Wéi gesot, mir sinn ëmmer nach zëmlech ganz, ganz einsam hei. Nach eng Kéier Merci, dass de dobäi woars. Ech hunn d'Sandy net méi héieren, oder war et net méi d'Sandy? Do gesinn ech elo näischt méi. Marie-Sarah, op jiddwer Fall Merci, Merci, Merci. An och fir déi, déi et herno erëm kucken, villmools Merci fir d'Kucken. Dir kënnt Är Remarken wéi ëmmer hannerloossen, Är Gedanken hannerloossen. Wat ass et fir Iech, Iech eppes Guddes ze doen, am Klengen wéi am Groussen? An da kënne mer vläicht d'Gespréich och e bësselche viruféieren, wéi elo bei der leschter Raunuecht am Déngen am Grupp selwer. Domat wéi ëmmer villmools Merci, nach e schéinen Owend a genéisst Ären Owend.